Halo guys, apakah Anda sering mengalami rak kulkas penuh dan tidak ada tempat penyimpanan lagi? Anda tidak perlu khawatir, kini ada rak tambahan kulkas yang dapat mengatasi masalah tersebut. Walaupun bentuk dan desainnya cukup sederhana, namun manfaat dari rak ini sangatlah besar. Rak tambahan ini bisa dicantolkan pada rak kulkas untuk menyimpan sayuran atau buah-buahan sehingga daya tampung dari kulkas makin banyak. Ukuran rak ini juga dapat diperlebar untuk memaksimalkan tempat penyimpanannya agar daya tampungnya lebih besar pula. Jika Anda berminat dengan rak tambahan kulkas yang unik dan keren ini, silakan cek link produk di deskripsi atau di komentar.